Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 13 di mei. Ami ta Ivo Yanes y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Hulanda Rob Jetten a culmina un bishita oficial amplio na Aruba enfoca riba cooperacion den Reino Hulandes, sostenibilidad, deporte, cultura y desaroyo economico, cu reunionnan cu Gobierno di Aruba, bishitanan na diferente lugarnan historico y participacion den diferente actividadnan comunitario y ambiental. Ademas, Minister di Finanzas, Asunto Economico y Sector Primario ta representa Aruba na e World Free Zone Conference na Panama pa promove inversion, innovacion y potencial economico di Free Zone Aruba. Tambe, Partido Futuro ta expresa preocupacion riba e situacion entre IMSAN y Horacio Oduber Hospital cu segun su persona ta afecta acceso di pashentnan na cuido medico adecua. Ademas, seri di seminarionan di Fundashon Kontra Violensia Relashonal ta enfoká riba rekonosementu di abuso, komunikashon saludabel i apoyo emoshonal den komunidat. I, den internashonal mayornan a mara nan yu muher na kadena pa mas di dies aña. Kaso lamentabel di abuso infantil na Colombia ku a laga e komunidat konmoví. I nos ta kuminsá mesora ku un resumen kòrtiku di e bishita na Aruba di Prome Minister di Hulanda Rob Jetten. Su estadia na nos isla a kuminsá ayera den kareda di sinku ora i mei di atardi i a kulminá awe tardi rònt di kuater ora i mei. E mandatario a bishitá diferente lugar, a reuní ku mandatarionan di Aruba, A presenciá varios proyectonan como tambe a participá den un encuentro deportivo cu hobennan di Aruba. Siguientemente nos ta recapitulá e bishita di Prome Minister Rob Jetten. Prome Minister di Hulanda Rob Jetten a kuminsá su promé bishita ofisial den Karibe Hulandes ku un estadia na Aruba kaminda el a reuní ku Prome Minister di Aruba Mike Eman i e Konseho di Minister pa asina dialogá riba koperashon, ekonomia i sostenibilidat. Durante un konferensia di prensa e mandatario a elogiá Aruba pa su desaroyo ekonómiko i bienestar. Mientras cu mas lat el a presencia e VIP premiere d'e documental The Six, Discovering Dutch Caribbean Nature Aruba, un iniciativa cu ta promove conciencia y proteccion di naturalesa den e seis islanan Caribe di Reino Hulandes. Den su agenda, e mandatario Hulandes tambe a bishita Cas Veneranda, un monumento historico recientemente restaura, y a ricibi un recorido den centro di Oranjestad pa conoce mas di patrimonio cultural y urbano di e ciudad. E mainta su programa a continua cu un bishita na Parke Nacional Arikok caminda a firma un Letter of Intent pa fortalece posicion di Aruba como centro di conocemento den sostenibilidad den colaboracion cu Wageningen University and Research. Como simbolo di crecemento y cooperacion comparti a planta un mata di Dabaruida. Posteriormente señor Jetten a bishita Centro Libertador Betico Croes hunto cu Vice Prome Minister y Minister di Deporte Gerlin Croes participando den un Sport Expo cu hobennan y conociendo mas di diferente actividadnan deportivo. Ontzettend leuk, lekker fanatieke kinderen. Sport en bewegen is super belangrijk voor je gezondheid. Nieuwe vriendjes en vriendinnetjes maken. Maar ook heel goed te horen dat Aruba het zo goed heeft gedaan met de Spelen laatst. Het is belangrijk om de kinderen en de jeugd ook in beweging te hebben. Zeker, zeker. Ik denk dat Aruba en Nederland een beetje met dezelfde uitdagingen zitten. Hoe bestrijd je bepaalde ziektes? Hoe zorg je dat iedereen fit en gezond blijft? Bewegen is daarbij echt heel erg belangrijk. En hoe jonger je begint, hoe langer we het volhouden. Esaki ta nos kampionnan di lokual ku ta weganan eskolar i weganan. Weganan Intersular e aña aki. Aruba gana overal campeon y nos a trece nan hunto awe pa nan goza y mas cu claro Premier Jetten tambe ta hunto cu nos. Hay un bunita impresion mi ta mira, no? Si, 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 hopi interesa e mes tambe tabata un atleta pa basta tempo y nos a combersa hopi di deporte, di e parti educacional pero tambe di e situacion algemeen, pero e ta gustando y gozando masha hopi mes. Y awe tardi na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix a tuma lugar e firma oficial di un Memorandum of Understanding entre e gobierno di Aruba, Aruba Airport Authority, KLM Royal Dutch Airlines y Royal Schiphol Group. E MOU a confirma e intencion di e partidonan pa fortalece cooperacion strategico cu e meta di crea un proceso di biahe mas eficiente, sigur y completamente digitalisa entre Aruba y Hulanda, conoci como Seamless Travel. Tambe, Prome Minister Jetten a ricibi un recorido den instalacionnan di aeropuerto caminda a destaca e innovacion, digitalisacion y operacion di frontera, como tambe resaltando e proyecto Gateway 2030 den su totalidad. E bishita a termina den e sala di VIP room di aeropuerto caminda miembronan di prensa a haya oportunidad di haci preguntanan na e mandatario. Despues di culmina su agenda na Aruba, Prome Minister Rob Jetten a sigui rumbo pa Corsou pa continua su bishita oficial den region Caribe. Y den presencia di Prome Minister di Hulanda Rob Jetten, Ministernan di Aruba, representantenan di Aruba y partnernan di sector publico y priva, a tuma lugar e VIP premiere di e documental The Six, Discovering Dutch Caribbean Nature Aruba, esaki na Renaissance Convention Center. E evento a forma parti di e proyecto Multimedia Wow, un iniciativa amplio cu ta busca conecta e seis islanan Caribe di Reino Hulandes door di admiracion, conciencia y accion pa proteha naturalesa. En voor ons als Nederlanders hier op die eilanden, ja, is het, het is voor u misschien soms gewoon dat het zo mooi is hier. Voor ons is het elke keer weer een cadeautje om ervan te kunnen genieten. En met deze documentaire reeks kunnen veel meer mensen dat gaan zien. Maar ik denk ook erg belangrijk, omdat, en daar hadden de minister-president en ik het net ook al over, we weten natuurlijk dat klimaatverandering ons bedreigt, onze natuur bedreigt. En als de natuur wordt bedreigd, wordt ook de bescherming van Aruba bedreigd. Dus ik hoop ook dat deze documentaire en de film nog meer mensen aanzet tot nadenken over wat ze kunnen doen om eraan bij te dragen om die prachtige biodiversiteit te beschermen. Hele goede muziek er ook af en toe bij. Maar ik moet ook zeggen, complimenten voor de keuze voor de presentator van deze documentaire, die het prachtig vertelt. En ook erg populair is in Nederland en dat gaat zeker bijdragen aan heel veel kijkers hopelijk. Dus nogmaals, van harte gefeliciteerd en dank dat we hier voor het eerst dit mochten zien. Geweldig. Awe mainta gobierno di Aruba a anuncia un paso importante den vision pa fortalece sostenibilidad y innovacion riba nos isla cu e firma di un Letter of Intent hunto cu Wageningen University and Research, un instituto internacionalmente reconoci den investigacion cientifico riba medio ambiente, produccion di alimento y sostenibilidad. E colaboracion aki ta construi riba mas cu dies aña di cooperacion entre Aruba y WUR. Nos di Telenoticia tawata tin e oportunidad di ta ei presente momento cu Prome Minister di Aruba Mike Eman a firma e LOI aki y tambe expresa algun palabra tocante e paso importante aki. Wij zijn overtuigd op Aruba vooral dat deze banden bijzonder belangrijk zijn en we moeten investeren op dat die duurzaam worden. We hebben daar veel belang bij, ook als Aruba, de bescherming van ons eiland, de rechtsstaat die ingebed is met toegang tot de Hoge Raad, de defensie, die noem ik al, ook buitenlandse betrekkingen hebben wij net ervaren. Heer Candelaria en ik waren in Costa Rica, waren ontvangen door de ambassadeur. Ik denk niet minder gastvrij dan als premier Jetten daar was, met een hele uitgewerkte programma. We hebben het Koninkrijk ook vertegenwoordigd. Ik ben overtuigd dat als wij deze banden willen handhaven, dat wij een new reason why voor deze banden moeten ontwikkelen. We kunnen niet alleen gebaseerd op de nalatenschap van een erfenis van het verleden verder de relatie binnen het Koninkrijk opbouwen. Er moeten aanwijsbare voordelen zijn. Voor Aruba zijn die voordelen duidelijk, maar Soms maak ik me zorgen dat voor Nederland de voordelen niet zo duidelijk zijn. Je voelt dat ook in het Nederlandse parlement, dat vele politieke stromingen het zien als een vervelende erfenis. Wat moeten we ermee? En wij op Aruba, omdat wij juist uh, belangrijk vinden dat we deze banden bestendigen en duurzaam maken, uh, zitten wij constant te piekeren. Hoe kunnen wij uh, het ook interessant maken voor Nederland uh, om deze banden te handhaven? En ik geloof dat dit concept, waarbij wij toch een ideale plek bieden aan Nederlandse bedrijven en instituten om wat te doen buiten de grenzen van Europa. Uh, hele interessante uh, kansen in, in de regio, Zuid-Amerika, Midden-Amerika, Caribisch gebied. Uh, dat dit iets nieuws kan toevoegen aan de reden voor het Koninkrijk. En waardoor het ook op de netvlies komt van degene die het woord voeren in de Tweede Kamer over de waarde van uh, ons Koninkrijk en de meerwaarde van de eilanden. En het is inderdaad anders hier dan op andere eilanden, maar ik hoop ook dat de inzet voor de komende jaren, inclusief de kennis opbouwen en het onderzoek, toch ook kan helpen om andere uh, Small Island Development States toch van meer kennis en expertise te voorzien. Dan is het niet altijd copy-paste, maar heb je wel uh, allerlei ervaringen die nuttig kunnen worden toegepast. Dus dat is uh, fantastisch. Mooi dat de WUR ook de bereidheid toont om hier meer structureel aanwezig te zijn. Dat inspireert wellicht ook weer andere kennisinstellingen in Nederland om hetzelfde te doen, om daarmee Aruba te helpen de economie te diversificeren en die mooie natuurlijke oplossingen hier nog beter toe te passen. Dus heel veel succes. Durante su bishita oficial na Aruba, Prome Minister di Hulanda Rob Jetten, hunto cu Minister di Deporte di Aruba Gerlin Croes, a haci un recorido den Sport Expo na Centro Deportivo Betico Croes. Durante e bishita, ambos mandatario a haya oportunidad pa conoce diferente iniciativa, organisacion y actividadnan deportivo cu ta promove un bida saludabel y desaroyo den deporte den nos siguiente generacion. Nos di Telenoticia tabata presente na e bishita aki. Minister Gerlin Croes, conhuntamente cu Prome Minister di Hulanda, Rob Jetten, a expresa algun palabra pa cu e trabou di promove bida saludabel y tambe deporte den nos hobennan. Premier, het is een eer om u vandaag uh, te ontvangen. Uh, midden tussen onze grootste trots, natuurlijk. De kinderen die dit jaar kampioen zijn geworden tijdens de toernooi van schoolsport in Aruba. Maar daarnaast hebben we ook de kampioenen die ons hebben vertegenwoordigd tijdens de intersolaire spelen tussen Aruba, Bonaire en Curaçao vanochtend met ons. Een groot applaus voor onze kinderen en jongeren. Nou, dit jaar hebben onze jongeren iets uitzonderlijk bereikt, want Aruba is overal kampioen geworden tijdens deze toernooi. De Intersolaire Spelen uh, hebben een bijzondere betekenis voor ons als eilanden. Dit sportevenement is gebaseerd op een akkoord tussen Aruba, Bonaire en Curaçao, waarbij samenwerking is geboden om sportdisciplines eh, te kiezen waarbij de jongeren hierin kunnen participeren. De sportevenement vindt elk jaar plaats op elke eiland. En dit jaar waren we heel blij omdat ook de bovenwindse eilanden en Suriname als partners hebben meegedaan tijdens dit sportevenement in Bonaire. Nou, wanneer wij vandaag om ons heen kijken, kijken we niet alleen naar leerlingen, sporters, maar we zien discipline, verbondenheid, doorzettingsvermogen. En deze jongeren laten zien wat mogelijk is als we samenwerken en als hard gewerkt wordt. Ze brengen deze spelen, nou, deze spelen brengen deze jongeren in ieder geval van de eilanden samen. Tijdens een gezonde competitie natuurlijk. En het gaat niet alleen maar om winnen, maar om het leren van elkaar kennen, het leren van vriendschappen sluiten en samenbouwen aan een sterke toekomst. Premier, uw aanwezigheid vandaag betekent, betekent heel veel voor onze jongeren. Het laat zien dat sport, jeugdontwikkeling en samenwerking binnen het Koninkrijk hartstikke belangrijk is. We hopen dat u vandaag de energie, het talent en de eenheid voelt die hier aanwezig zijn. Aan onze kampioenen wil ik zeggen, jullie zijn een voorbeeld voor onze gemeenschap. Jullie zijn, of jullie dragen niet alleen medailles, maar ook de trots van jullie scholen, families en eilanden. Laten we vanochtend vieren met sportiviteit, trots en verbondenheid. Het is, ik vind het ontzettend leuk om vandaag hier bij jullie te gast te zijn, want sport is superbelangrijk. Ik heb zelf mijn hele leven heel veel gesport. Het is mijn uitlaatklep, het is leuk om te doen, het houdt je fit en het houdt je gezond. Maar het is ook een manier om met je leeftijdsgenoten nieuwe dingen te ontdekken, nieuwe vrienden en vriendinnen te maken. En uiteindelijk, als je echt heel goed bent, je familie, je land ook trots te maken als je Aruba kan vertegenwoordigen in de sport. Dus geweldig om te zien dat jullie daar zoveel in investeren. Zeker nu, we zien dat gezondheid steeds belangrijker wordt, waarbij voeding een belangrijk onderdeel is, maar zeker sport en bewegen niet mag ontbreken. En hoe jonger je daarmee begint, hoe beter. En heel mooi dat jullie daar als Aruba in investeren. Met dit soort faciliteiten en het samenbrengen van jongeren bij dit soort evenementen. Awe tambe Minister di Asuntonan Economico Geoffrey Wever a biaha rumbo pa Panama pa participa den e di 2 aniversario di e World Free Zone Conference. E conferencia internacional aki ta reuni lidernan, inversionistanan y representantenan di diferente zona liber rond mundo pa discuti oportunidadnan economico, innovacion y colaboracion internacional. Segun e mandatario, e participacion di Aruba den e conferencia aki ta brinda un plataforma importante pa presenta e potencial di Free Zone Aruba na mercado internacional. Minister Wever lo sostene diferente reunion y dialogo tocante e beneficionan di iniciativanan fiscal nobo cu gobierno ta implementando pa fortalece posicion economico di Aruba y atrae mas inversion extranhero. Awe mi ta bai un biahe di trabou pa bishita un summit di diferente free zonenan rond di mundu ku ta bin huntu na Panama City pa ya pa diskutí over di posibel kolaborashonnan entre e free zone i desaroyonan den mundu di e diferente free zone di diferente paisnan ku tin free zones. Anos tambe tin unu i Desde ku mi a bira Minister di Ekonomia nos a pone nos dilanti e meta pa revitalisá, revamp full nos free zone. Ora mi a bira Minister e tabata un empresa ku tabata den pèrdida, jaarrekeningen no tabata na òrde, no tabata tin un vishon, no tabata tin un direkshon. Nos a kambia Raad van Commissaris, nos a buska un direkteur nobo. i nos a perkurá pa reorganisá, restrukturá e empresa kompletamente, perkurá pa su financial statementsnan ta na òrdu, paga debenan atrasá ku kompania tabata tin ku seguro i tambe nos a perkurá pa bin ku un serie di aktividatnan nobo ku por wòrdu ehersé desde nos free zone. Dus bo por establesé bo mes den e free zone di Aruba i eksportá por ehèmpel konosimiento òf produktonan na un forma muchu mas moderno. Ku ya ku e meta ku nos ta bai atraé kompanianan nobo i ta un di e motibonan pa kual hunto ku direktor di Free Zone señor Walter Mosher ku ya kaba ta na Panama mi ta biahando awe pa partisipá na e reunionnan aki i buska kolaborashon ku otro Free Zonenan den mundo i tambe purba di ya trese bo pone konosimiento di e posibilidatnan ku e Free Zone di Aruba ta ofresé. Semper nos a considera Aruba un un pais cu ta geograficamente bon situa y cu tin hopi posibilidad sea pa paisnan Europeo, paisnan Latinoamericano pa usa Aruba como como opslag, doorvoer y e motibo ey ta ya ta un di motibonan principal pa cual nos ta bayendo Panama tambe pa pa busca e tipo di colaboracionnan ey y Trece na na mundo cu ya cu nos free zone ta revamped, cu nos free zone tin oportunidadnan nobo y den full e cuadro di reorganisacion di free zone nos a saque fo'i den situacion di perdida pa un situacion cu ya tin dos aña ta haciendo ganashi y esey ta esey mi ta kere ta algo algo bunito algo bon cu nos a logra y na final di dia ta pais Aruba ta shareholder di di free zone dus e ganashi cu free zone lo haci y sigui haci lo bin bek pa pais Aruba tambe. Esei ta e meta principal. Manera mi a menciona mi ta worde acompaña pa e director di Free Zone, señor Walter Mosher, cu ya caba ta na Panama y ta preparando diferente reunionnan cu mi lo bay tin awe y mañan y djebièrnè mi lo ta bek. Ora nos bolbe tin diferente reunionnan cu mester tuma lugar den Parlamento, specialmente pa loke ta trata Hoffa. Tambe e situacion entre IMSAM y Horacio Oduber Hospital ta afectando pashentnan cu mester cuido medico cerca di cas. Nos ta bek mesora. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i. y cu ta diferente pa cada persona. Pero tur ta yega na mesun punto, tuma e prome paso pa bira doño di bo cas. Cu Aruba Bank, e prome paso ta inclui e guia cu bo mester y cu e oportunidad pa gana 10,000 florin. Bishita nos website y traha bo cita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un experiencia superior. Termino y condicionnan ta aplicabel. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tuco digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.away! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. E calidad di experiencia cu nos kier pa tur cu ta bishita nos centro di ciudad tin un un experiencia positivo, caminda e lugar ta limpi, caminda e lugar ta trankilo, caminda e lugar ta inspira y caminda e lugar ta sigur tambe y esey sigur sigur ta un responsabilidad adicional cu nos korpschef ta bay tin den e tema importante aki di atencion pa nos centro di ciudad. Manera boso sa, tur djaweps mi ta den un bario, centronan di ciudad tambe ta pidi nan atencion y pa e motibo ey nos a inicia cu e programa aki tambe. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Den e próksimo tempunan aki lo tin diferente reunion pendiente den sala di Parlamento. Presidente di Parlamento, Marlon Sneek, ta indiká ku den un di e reunionnan aki lo trata e tópiko di Hoffa. E lei di Hoffa no por drenta na vigor si e landsverordening ku Aruba mester pasa no pasa. Ke men nos ta mira ku ta krea un un stemming eifonan manera ku ta mundu ta bai kaba, pero ta e mes gobierno anterior a negoshá un Rijkswet ku nan a yama hibride, ku tin un pida ku ta Rijkswet i un pida ku ta Landsverordening. Ke men si e Rijkswet pasa na Hulanda i e Landsverordening no pasa na Aruba, e no ta drenta na vigor. Si e Landsverordening pasa na Aruba i e Rijkswet no pasa na Hulanda, e no ta drenta na vigor. Nos ta trobe kreando algo ku no ta. Dus e ta hopi importante pa tur hende kòrda e palabra hibride. E lei ki den su totalidat pa e por bin na vigor, e mester di e Rijkswet i e mester di e Landsverordening. Tur dos mester ta mester pasa, den e kaso aki Rijkswet den parlamento na na Hulanda i e Landsverordening den parlamento di Aruba. E ora ei nos ta papia di e konstrukshon aki di kòntròl finansiero. Bon, pa loke ta e luna ku ta binki nos tin diferente komishon, pasobra manera bo sa nos ta yegando tambe poko poko na reses i despues di reses ta masha tiki tempu ta keda pa bo serie sera e aña parlamentario, ke men hopi komishon ta bai ta yamando reunion den e dianan aki, mi por a mira di finansas, di kultura, di enseñansa, dus diferente reunionnan ku ta wòrdu yamá tambe pa por atendé ku nan nan temanan. I nos ta bai tin un besloten vergadering tambe ku Algemene Rekenkamer riba e dos ultimo rapòrtnan ku nan a presentá pa nan duna Parlamento un presentashon di kiko ta e inkietutnan i e rekomendashonnan ku nan tin den e diferente rapòrtnan aki. Loke ta pendiente sigur ta e Parlamento a hasi pregunta kaba riba loke ta investerings e lei riba di invershon. Esei lo mester bin bek Parlamento ke kontestanan pa nos por yama e reunion públiko riba dje. Banda di esaki tambe nos tin e supletoire begroting, manera bo sa nos a haya e voorjaarsnota kaba ku ta duna bo e kontenido di sifranan di di kon e e promé lunanan di aña a kana, pero mester bin e supletoire begroting pasobra den dje nos lo mester bai mira e 28.5 mion. ku a wòrdu aloká pa por atendé ku kualke krísis ku en konekshon ku lokual ku ta tumando lugá na e momentonan aki den Medio Oriente. Dus tur esakinan mester wòrdu kambiá den un subatoire begroting. Dus nos ta wardando e subatoire begroting ei tambe pa por hasi kontestá, haya kontesta, hasi pregunta, sorry, i pa susesivamente haya kontesta riba dje. Banda di dje tin un par di openbare bijeenkomst, entre otro riba medio ambiente ku nos ta bezig ta plan ku ministernan pa nos por haya nan akinan na Parlamento i pa nos por atendé ku e diferente temanan ku nos tin di reunionnan pendiente. Durante konferensia di prensa ku Partido Futuro, parlamentario Gino Gulo a elaborá riba e situashon entre IMSAM i Horacio Oduber Hospital. Un situashon ku ta afektá pashèntnan di risibí nan servisio médiko serka di kas, debí ku IMSAM ta spesialisá den sierto servisio médiko pero no kuido médiko. Ku esaki pashèntnan tin ku bai hospital pa asina risibí kuido médiko. Parlamentario Gulo ta elaborá mas riba e situashon aki. Den kaso aki IMSAM tin su spesialisashon, nos ta usa IMSAM tin spesialisashon di e parti di radiologia, nos tin e parti di wowo, nos tin e parti di dialyse, nos tin ambulans, dus nan ta pur spesialisá riba tópikonan i nos ta ku hospital den e parti algemeen i einan nos tin e resto di kuido, ICU, op kamber di operashon i nos tur sa ku na IMSAM tambe tin dagbehandeling, dus operashonnan Chikitu ta tumando lugá enanan i bo por keda a un dia enanan, dus bo tin ku bai kas, dus hende nan no mag keda den e IMSAM pasobra no tin e parti di enfermeranan ku mester tin. Dus si bo puntra mi personalmente e diskushon aki, mi ta kere ku IMSAM ta un instituto ku a preba su mes pa añas aki na Aruba i pa e Grupo di nos hendenan di pariba di brug ta contento cu nele, cu e servicio, y mi ta kere mester keda asina tambe, unda cu nos hendenan di pariba ta haya cuido cu nan tin derecho riba dje, y berdad tin biaha cuido no ta, si bo ta si bo mester un specialisacion di ICU, cardiologie, ca hartkatheterisatie, bo tin cu bay hospital, esey ta un feit, esey ta berdad, pero p'esey Bo mester ku traha huntu. Dus mi ta kere ku trahando huntu ya kaba nos yega hopi leu. I i ami no, ami ta kere funshon no ta ter sprake awor aki, pasobra awor ki ta samenwerking i mi sa ku un MOU a wòrdu firmá entre IMSAM i hospital pa traha huntu i trahando huntu ya kaba bo ta wak Kiko por, kiko nos por hasi huntu i den kaso ki ku e MOU ku a wòrdu firmá kaba, ya tin movishon kaba tumando lugá unda ku spesialistanan di hospital ta trahando ku IMSAM i tambe ku lokual ku semper mi a boga p'e i mi ta keda boga p'e ku nos spesialistanan di hospital, nos internistanan, nos kardiologonan mester bai pariba di brùg i duna tambe e konsulta. Lokual ku ami ta deseá, pasobra awor aki nos ta haña hendenan ku mester bin di San Nicolas goi dos tres bus bai te hospital pa haña wak un internista, un kardiolog. No, nos tin ku laga e kardiolognan, laga e internistanan, laga e nefrologonan, urologonan, neurologonan, tur e spesialistanan ku ta traha na hospital mester por hasi konsulta na IMSAM. I mi ta kere esei kaba, ya kaba nos yega hopi leu unda ku nos ta pensa riba e pashènt, e pashènt ta sentral mi ta bisa, i e pashènt mester haña kuido mas serka di kas. Einan bo ta wak e parti di Wit Gele Kruis unda mi ta ta eks direkteur, kuido mas serka di kas. P'esei bo ta tin tur e den tur bario bo ta tin un konsultorio pa mas serka di kas. Dus den kaso aki Mi ta kere, sorry, ku e spesialistanan di Playa mester bai San Nicolas, mester duna e kuido na nos pashentenan di San Nicolas i kumsa traha huntu. E Lotto Aruba ta informa cu bo djabièrnè dje di mei ta bo chance pa gana 250 mil florin cu Mini Mega y cu 2 florin mas bo por gana e suma di 1 miyon 175 mil florin extra, cu ta pone jackpot bira 1 miyon 425 mil florin cu Mega Plus. Abo por ta e proximo miyonario cu Mini Mega y Mega Plus djabièrnè net prome cu Telenoticia inicia. Pues core, cumpra bo Lotto mesora, paso gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. Y ora nos bolbe, televidente, Siman Internacional di Ambulance 2026 cu varios actividad pa celebra e siman special. Tambe por preveni un atake cerebral? Den nos segmento di salud tin algun recomendacion. Nos ta back mesora. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo.com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabièrnè di 9 or pa 11 or mainta. Sigui nos riba YouTube di Tele Aruba. Tele Aruba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos Mainta! Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Fundacion contra Violencia Relacional ta organisa un serie di seminario educativo cu lo enfoca riba diferente topico relaciona cu violencia relacional y bienestar emocional den comunidad. Pa brinda mas informacion tocante e iniciativa aki, nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu directora di fundacion, Esther Broeksema, cu a comparti detaye riba diferente tema cu lo wordo trata durante e dia di actividad. Segun e directora, e seminario lo toca asunto importante manera reconocimento di señal di violencia den relacion, comunicacion saludabel, impacto emocional y e manera cu e comunidad por contribui pa preveni situacion di abuso. E seminario aki ta wordo organisa eigenlijk door di Fundacion contra Violencia Relacional, conhuntamente cu nos partner, señora Carolina Lopez Paz, di CLP Law Firm and Consultancy. Y ta eigenlijk den cuadro di nos awareness campaign, dus nos campaña di concientisacion pa loke ta trata coercive control. Coercive control e enfoke ariba esey ta eigenlijk pa describi y duna informacion con bo ta identifica coercive control, dus e patroon di comportacion manera cu nos gusta bisa toxico den entre pareha y promoviendo asina cu nan eigenlijk, sea loke cu nos ta desea di haci, promoviendo pa identifica relacion sano. Y durante e seminario aki, eigenlijk ta un serie di seminario. Ayera nos tin un seminario dirigi specificamente na abogado cu ta trata caso di famia. I tambe nos a tin un seminario pa nos ketenpartners ku direktamente tin di haber ku e parti hurídiko na momento ora ku parehanan separá fo'i otro òf ora ku tin e diskushon over di partimentu di e tempu ku nan ta haña pa dediká ku nan yunan. E parti einan di kontrol entre pareha atrobe ta bin hopi padilanti. Dus esei tabata hopi importante pa nos tin un seminario spesífikamente dirigí na e grupo aki, dus Voogdijraad, Plan di Mayor, Bureau Sostenemi i huntu ku nos fundashon, caseworkersnan di Fundashon Kontra Violensia Relashonal. Awe nos tin e seminario dediká na e grupo mas grandi di di e vèlt soshal ku sigur ta den e frontline I sigur ta yuda nou ja goed como ta bisa slachtoffers hendenan cu ta cu ta haya nan mes den situacionnan asina kinanan y corda bon hopi biaha un victima un victima no ta realisa cu e ta un victima te ora cu e wordo splica y duna ehempel di cu e comportacion y e level e nivel di toksidat ku tin den un relashon no ta normal. Nos a normalisá hopi komportashon entre di hende, hende hòmber i hende muhé. Esei no ta no ta no tin un diferensia einan. Lokual ku sí nos sa i onderzoek a a mustra esei tambe, e coercive control, dus e kontrol spesífiko aki ku nos ta papia riba dje kaminda ku un Pa un persona den e pareha ta maneha tempo, ta maneha placa, ta maneha acceso na servicio, etc. Un persona den e relacion einan tin tur e dominio einanan, mester por realisa cu e yori e situacion no ta un situacion healthy. Otro siman lo ta inisiando e Siman Internashonal di Ambulans 2026. Pa ku esaki nos a hiba un entrevista ku hefe di ambulans esta Liberato Hoek konhuntamente ku Christel Goni pa asina elaborá kiko e organisashon tin preparando pa e komunidat di Aruba komo tambe nos hóbennan. E ta asina ku otro siman eigenlijk 17 pa 24 ta wòrdu selebrá e siman di ambulans i nos tambe di ambulans lo selebrá esaki 18 pa 24. 18 mainta nos lo tin un misa na misa di Dakota, djaweps nos lo tin un mini symposium pa e personal tambe, djadomingo nos ta sera ku un barbecue pa e personal i riba djasabra 23 nos lo tin un aktividat spesialmente pa nos muchanan. Un aña pasá kaba la wòrdu hasi na YMCA Dakota, e bia aki nos ta skuefe pa Renaissance Convention Center. Dia 23 di mei nos tin un aktividat speshal pa e muchanan, e yama Children's Experience Day. Esei ta bai te aña aki na Renaissance Convention Center di di nuebe or di mainta pa dos or di atardi. Riba e dia ei mi ta duna e muchanan un oportunidat pa bin eksperensiá un ambulans di serka. E dia ei e muchanan ta bai haña un oportunidat pa wak diferente demostrashon di nos ekipo médikonan. E muchanan ta bai haña oportunidat pa bisti e paña di ambulans, saka potret ku esei. Nan ta bai haña CPR challenge, keme nos ta bai siña nan kon pa duna CPR riba nan nivel. E paramédikonan ta bai duna diferente demostrashon. Mi kier a bisa aserka ku e promé doshen muchanan ta bai haña un goodie bag di nos. Nan ta bai haña pastechi ku e bebe. Dus e ta bai ta un dia extrem leuk, edukativo riba un nivel leuk pa e muchanan. E entrada ta kompletamente gratis, mas trempan ku bin bo ta haña oportunidat pa haña kos mas leuk pa eksperensiá tambe e dia ei. Resientemente Wit Gele Kruis a organisá un konferensia di prensa kaminda a anunsiá e lansamentu di e Groeiboekje nobo, un buki ku ta brinda informashon i yuda guia tur mayor kon pa kria un beibi. Direktor Edwin Roos konhuntamente ku Magriet Hernandez di Wit Gele Kruis ta elaborá mas riba e lansamentu di Groeiboekje nobo aki. Periódikamente mester adaptá e informashon pasobra siensia ta desaroyá i siensia di kuido tambe ta desaroyá. Dus esei ta rekerí un update di e buki kada pasa tempu. Durante e proyekto aki a wòrdu papiá si no mester bin ku un vershon di e buki komo app. E idea ei no a wòrdu deskartá, pero sí nos konklushon ta, mirando tambe e historia i bonita muestranan ku bo tin kinan, nos konklushon tabata ta ku e vershon imprimí mester keda eksistí. Bo por kompar'é ku potrètnan ku bo tin riba bo telefon. Bo tin miles di potrèt riba bo telefon, pero esunnan ku bo ta kòrda, bo ta wak i bo sa unda nan ta, ta esunnan ku bo tin den un frame, riba un mesa, na muraya. Anto esei ta meskos ku buki. Bo tin un app, e ta hopi mas vluchtig, manera nan ta bisa na hulandes. E proyekto aki no a wòrdu hasí dor di nos so. Nos tabata tin yen koperashon i mi kier gradisí algun hende klave den e proyekto aki. E promé ku mi ke menshoná ta Dòkter Jan Hubert, ku lástimamente no por ta presente, pero Jan Hubert a traha ariba e programa di vakunashon i e splikashon di diferente malesanan, reakshonnan i kon pa kombatí òf prevení reakshon indeseabel di un vakuna. Bo por haña eseinan riba página 55 te 59 di e buki, dus ta informashon pa e mayornan hopi balioso. Kon mayornan ta yega na e buki? Kada baby ku nase na Aruba ku ta bishitá nos na konsultorio ta haya e buki nobo. Antobra e buki aki mayor ta hasi uso di dje durante ful e periodo ku e baby òf e mucha ta bishitá nos na Wegerlo Kruis. Tambe mi por bisa un danki sigur sigur speshalmente pa nos dòkter, dòkter Cesar Palma, ku a yuda nos den e parti di e desaroyo i e parti médiko di e muchanan di sero pa kuatro aña. Un atake selebral ta sigui ta un emergensia médiko mas serio unda reakshon rápido por hasi un gran diferensia den daño selebral i rekuperashon di e pashènt. Awendia por detektá apnormalidatnan den selebro atraves di imágen. Un ataque cerebrovascular es una emergencia médica que se produce cuando se interrumpe el flujo de sangre al cerebro, ya sea porque se reduce o se obstruye, lo que evita que ese tejido cerebral reciba oxígeno y nutrientes. Existen dos tipos, el isquémico y el hemorrágico. Ambos se presentan con el mismo tipo de síntomas, que es el, lo que siempre estamos repitiendo y tratando de recordarle a la gente, que es el BFAST, que es un, es un acrónimo que agrupa eh, la B, que es de balance, la E, que son los ojos en inglés, eh, movimientos eh, abnormales de los ojos, pérdida de visión, la F de la cara, asimetría en la cara, se le paraliza un lado de la cara a la persona. Es importante que el tiempo lo que significa es que mientras más pasen los minutos o las horas, más daño puede haber a la larga. Un accidente cerebrovascular es una emergencia médica. Los factores de riesgo se dividen en dos grupos, los modificables y los no modificables. De los no modificables, obviamente la edad, el, el género, el sexo, eh, son no modificables, factores de riesgo eh, genéticos son no modificables, historial familiar de algún problema de la colágeno o algún problema este, del colesterol, del metabolismo del colesterol y formación de placa, este tipo de cosas pues no son modificables, pero sí pueden ser alteradas o mejoradas por el estilo de vida, eh, nutrición, etcétera. Entre los modificables están los que tienen que ver con los estilos de vida, como el sobrepeso u obesidad, inactividad física, fumar, beber en exceso. La mejor forma de diagnosticarlo es a través de imágenes, pero hay otra prueba que ya se usa en Europa. Con el examen físico y estos síntomas que describimos, no podemos saber si lo que tienes es un trombo o un sangrado cerebral. Eso actualmente se determina por imágenes. Un CT de cabeza te puede decir si tienes sangre o no. Y esa es la primera pregunta, ¿no? Si es isquémico o hemorrágico. Casualmente, haciendo un estudio en donde en base a medir dos biomarcadores, una vez aparecen estos síntomas, ¿verdad? So, unimos los síntomas, el BIFAS, con estos dos biomarcadores, podemos determinar si alguien tiene un stroke isquémico o hemorrágico. Y en cuanto al tratamiento, eh, lo que nosotros hacemos es eh, trombectomía mecánica eh, asistida por una bomba de succión. y eso consiste en subir catéteres y algunas, algunos stents, algunas mallas, que lo, lo que hacemos es que atrapamos el coágulo y lo sacamos del cuerpo. Antes de llegar a ese paso, Hay unos medicamentos que damos dependiendo de cuántas horas haya de evolución del ictus. Y esos medicamentos son trombolíticos que destruyen el coágulo, ¿verdad? En esto se logra remover el 95% de esos coágulos. En cuanto al hemorrágico, depende de qué tipo. Si es un aneurisma roto o por presión elevada que se rompe una arteria. Podría, dependiendo, hacerse una cirugía. Y aki rato den noticia internacional pa preveni accidentenan fatal cu e-bikes den man di muchanan menor di edad, un ciudad na San Diego ta tratando pa pasa un ley pa prohibi muchanan bou di diesdos aña maneha un vehiculo di motor electrico. Tur esaki y mas na caminda. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all in one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America by Garnier. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y den un segmento internacional un caso lamentabel na Colombia, mucha muher menor di edad ta indica cu su mayornan tine mara na cadena pa mas cu dies aña caba. Ademas Cruz Cora ta adverti cu Colombia ta pasando den un di e pio crisis humanitario den mas cu un decada. Tambe La Mesa, un ciudad den San Diego kier pasa un ley caminda lo prohibi muchanan bou di diesdos aña maneha un e-bike y un cientifico colombiano ta sigura cu el a desaroya un metodo inovativo cu por representa un alternativa importante pa acceso na awa na futuro. Nos tin e siguiente detayenan. Este es un claro caso de violación de derechos humanos, su señoría. Visiblemente afectado, con una mirada conmovida y tapando su boca en medio de las emociones, un fiscal de la Unidad de Delitos contra Niños, Niñas y Adolescentes llevó al banquillo de los acusados a esta pareja, señalada de someter a una menor a actos sexuales y de violencia por más de 10 años. Él era su padrastro y ella su madre. En el segundo semestre de 2016, cuando la menor AMDD contaba con 8 años de edad y residía junto a su madre y su padrastro en el inmueble, dio inicio al ciclo de violencia sexual. Según la fiscalía, la madre de la menor torturó y abusó de su hija, a quien amarraba para que no escapara de lo que llamaba su hogar. Privó de la libertad a la menor, atándola con cuerdas, cadenas y candados. La mantuvo desnuda, inmovilizada y aislada durante días. Le negó alimentos, agua y descanso. La golpeó reiteradamente con puños, patadas y otros objetos. Le provocó quemaduras químicas con hipoclorito. Pero además, según la fiscalía, la madre permitía que el padrastro abusara sexualmente de su hija. La joven quedó embarazada en dos ocasiones y su propia madre aseguró el fiscal le habría provocado los abortos. Los abortos se realizaron en el domicilio del barrio Ricaurte, sin atención médica, sin información adecuada y bajo presión psicológica, exponiendo a la víctima a graves riesgos físicos. La menor fue retirada del colegio para evitar que denunciara ante algún profesor. De las pocas veces que salió de su casa fue a un centro de planificación para que le colocaran un dispositivo y evitar más abortos. La juez cuestionó a la madre. No activó ningún eh, mecanismo de protección personal, toleró esas dinámicas incompatibles con el bienestar de su hija e incluso intervino en algunos episodios concretos. El caso se conoció porque un día la joven logró escapar y llegó hasta donde una autoridad donde relató su drama. Un psicólogo forense trata de explicar la actuación de la madre en este caso. Son mujeres que desde temprana infancia han sufrido abuso sexual, han sufrido maltrato, se vinculan con agresores y estos hombres terminan también victimizando a sus propias hijas con el silencio cómplice de estas madres. La pareja fue enviada a la cárcel de forma preventiva mientras avanza el juicio en su contra. Desplazamientos masivos, comunidades confinadas y civiles heridos por explosivos. Este es el panorama humanitario que, según el Comité Internacional de la Cruz Roja, se agravó en Colombia durante 2025. El organismo asegura que el país vive el momento más crítico de la última década por el impacto del conflicto armado. Durante estos años, los conflictos armados persistieron, se volvieron más complejos y sus efectos sobre la población civil se profundizaron. 2025 es el momento más grave de esta tendencia. Advierten que los enfrentamientos armados se están desarrollando cada vez más cerca de la población civil y que el uso de drones y explosivos en zonas habitadas está aumentando el temor en las comunidades. En regiones como el Catatumbo, Chocó y el Cauca, muchas familias pasaron meses con limitaciones para transportar alimentos, llegar a un centro médico o algo tan simple como transitar por sus calles. En muchos casos, las hostilidades se produjeron en zonas pobladas, lo que expuso a sus efectos a las comunidades y impactó directamente a la población civil. El impacto humanitario también se sintió en la salud. Más de 280 hechos violentos contra la misión médica fueron reportados en medio del conflicto, mientras continúan las denuncias por desapariciones, amenazas y reclutamiento de menores lo que evidencia que el recrudecimiento del conflicto armado está dejando a más civiles atrapados entre los enfrentamientos. Y para el comité, detrás de cada cifra hay personas que siguen viviendo entre el miedo, el aislamiento y la incertidumbre de la guerra. La Mesa falling in line with several other cities in the county banning e-bikes for riders under 12. The vote at Tuesday's meeting hardly any different from the first time. Only one council member flipped. And while they did say changes to the pilot program could come eventually, it raises a question in the meantime. Is this the best way to improve safety? Kids under 12 are no longer allowed to ride e-bikes in La Mesa. Which kind of makes me feel sad and mad and upset. 10-year-old Charlie Knight and her family have used e-bikes as a bonding activity, traveling around a city that prides itself on being bike-friendly. It was something that we could do together as a family that um, we can't do anymore. After the ban passed in mid April, Cassie, her husband Derek, and others expressed their frustrations to City Council to prevent the outcome of Tuesday's meeting, saying this ban targets age rather than the real problem, rider behavior. Nothing's going to change with the wheelies and the reckless driving. Right. Because there's already laws for that. They would have stopped that if that was the problem. This comes as other cities in the county have adopted a similar policy. The San Diego e-bike safety pilot program allows any city in the county to pass an ordinance banning riders under 12 from operating a Class 1 or Class 2 e-bike, which can travel up to 20 miles an hour. I feel like we need to protect them until they're, you know, a little more mature and able to take on this danger. I think it's dangerous. But concerns like those from the Knights were enough to change the mind of council member Laura Lothian. We realized that we had a problem with teenagers and e-bikes, and the solution wasn't addressing the problem. I'm feeling like 10 and 9-year-olds and 11-year-olds are being scapegoats for the 14, 15, and 16-year-olds that are actually doing the reckless riding. In La Mesa alone, police have reportedly responded to more than 50 e-bike related calls, but enforcement is minimal. Lothian said the police chief told her the city has only ever issued 3 e-bike citations, none of them to kids under 12. It will be very interesting to see what data we actually collect to see if this is effective at all. Since the council can't change the language of the ordinance, with the vehicle code being set at the state level, they did promise to at least consider other measures to address safety concerns like increased enforcement when it comes to reckless riding or expanding bike lanes near schools. And in response, the city manager said, "We will do what we can." In La Mesa, Max Goldwasser, ABC 10 News. Y si le dijera que es posible obtener agua de alta calidad sin depender directamente de manantiales u acuíferos, pues ella es una científica colombiana y asegura haberlo logrado. Fueron 8 años de hacer ciencia y tener este reconocimiento como la única agua mineral del mundo patentada es un esfuerzo a un gran trabajo de un gran equipo. Tatiana León Camacho, junto a su equipo, desarrolló una tecnología capaz de captar, purificar y mineralizar agua proveniente de distintas fuentes, incluida la humedad atmosférica y las aguas residuales. Son algunas de las herramientas que usamos para poder crear esa máquina que tenemos hoy patentada. Asegura que esta tecnología es una alternativa para supermercados y embotelladoras, que reduce la presión sobre manantiales y acuíferos, pero además podría ser de gran ayuda en zonas críticas de Colombia. Es la sobreexplotación, ¿sabes? Cuando decimos que tenemos una fuente de agua y sacamos millones y millones de botellas, pues no hay agua para tanta gente y el objetivo es proteger los manantiales, tener un agua de calidad. Nos contó que sus productos y máquinas llegarán próximamente a grandes superficies del país. Vamos a salir al mercado a partir del 21 de mayo en grandes superficies y estamos haciendo alianzas estratégicas para que estas máquinas estén en todas partes. Hoy Tatiana y su equipo continúan desarrollando tecnologías basadas en el hidrógeno, en una apuesta colombiana por la innovación y la sostenibilidad. Y el agua de sus productos ya tiene registro INVIMA en Colombia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier a corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook, Instagram y YouTube. Tambe por bishita nos website telearuba punto aw pa mira nos ultimo noticianan y programanan on demand. Pa sugerencianan por manda un mensahe of usa e WhatsApp riba nos website. Nos kier a desea bo un feliz dia liber mañan y pasa un bon nochi te otro biaha.